Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен студире Екатерина Фомина сывлӑх сунатӑп сире пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗр нӳрлӗхӗпе усӑ курса юлмалла ял хуҫалӑх министрӗ Елчӗк тӑрӑхӗнчи ҫуракипе паллашрӗ. Вӑхӑтлӑх чӑрмава ӑнланма ыйтаҫҫӗ. Чӑваш Енре район хула хушшинче ҫӳрекен автобуссен ӗҫне улӑштарнӑ. Килте вӗренекенсене пулӑшу. Шупашкарти хӑш-пӗр ҫемьесене апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтереҫҫӗ. Кам сӑвӑ юрӑ ҫырать, кам пахчара тӑрӑшать. Республикӑра пурӑнакансем ӗҫлемелле мар кунсене кӑсӑклӑ ирттереҫҫӗ. Чӑваш Енре тепӗр икӗ ҫыннӑн коронавирус пулнине ҫирӗплетнӗ. Пӗрне вӑл Шупашкарта чирлӗ ҫынпа хутшӑннӑ хыҫҫӑн ернӗ. Тепри Комсомольски районӗнчен нумай пулмасть Мускавран таврӑннӑскер. Халӗ пациентсем инфекци стационарӗнче сипленеҫҫӗ. Сывлӑх сыхлавӗн министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ака уйӑхӗн саккӑрмӗшӗ тӗлне чирленисен шучӗ вунтӑххӑра ҫитнӗ. Вӗсенчен пӗрне больницӑран кӑларнӑ. Коронавирус инфекцийӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене республикӑра пурӑнакансем паян вунӑ сехетрен пуҫласа вунпӗрччен уҫӑмлатма пултараҫҫӗ. Оперативлӑ штабӑн ӗҫ ушкӑнне ертсе пыракан Алла Салаева вице-премьер тӳрӗ лини ирттерет. Ыйтусене 26 00 36 телефон номерӗпе йышӑнаҫҫӗ. Трансляцие пирӗн телерадиокомпани сайтӗнче те курма пултаратӑр. Унӑн адресӗ чгтрк.ру. Паянах республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Олег Николаев предпринимательсен ыйтӑвӗсене хуравлӗ. Коронавируса пула шар куракансен мӗн тумалла? Патшалӑх вӗсене мӗнпе пулӑшма пултарать? Ҫакна йӑлтах тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче сӳтсе явӗҫ. Трансляцие ВКонтакте социаллӑ сетьри «Чувашия без паники» ушкӑнра йӗркелӗҫ. Унта хӑвӑра кӑсӑклантаракан ыйтусене тата сӗнӳсем хӑварма пулать. Ҫавӑн пекех Олег Николаевпа 26 00 36 телефон номерӗпе ҫыхӑнма май пур. Тӳрӗ эфир паян вунултӑ сехетре пуҫланать. Социаллӑ сетьсемпе мессенджерсенче карантин изоляцине лекнӗ адрессен списокӗ ҫӳрет. Унта Шупашкарти, Ҫӗнӗ Шупашкарти, Канашри, Ҫӗрпӳри нумай хваттерлӗ 20 ытла ҫурт лекнӗ. Районтисем те пур. Хут ҫине чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗсенчен пӗри алӑ пуснӑ. Ведомствӑра ку информаци суя пулнине пӗлтерчӗҫ. Халӗ ытти хыпар. Чӑваш Енре ялти специалистсене уйӑхсерен паракан компенсацие вунпӗр тулли те тӑхӑрвун пиллӗк ҫӗрмӗш процент чухлӗ индексацилеҫҫӗ. Ҫакна министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче йышӑннӑ. Компенсацие коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемшӗн, тӗп юсавшӑн, медицина, социаллӑ тытӑмра ӗҫлекенсене, вӗренӳпе культура учрежденисенче, ветеринари службинче тӑрӑшакансене тӳлеҫҫӗ. Уйӑхсерен вӗсем пин те ҫӗр сакӑрвун пӗр тенкӗ илсе тӑрӗҫ. Ҫак пулӑшӑва республикӑра ялти вунпилӗк пин ытла специалист тивӗҫет. Хыснара ҫакна валли ик ҫӗр сакӑр миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Ҫавӑн пекех федераци шутӗнчен тӳлевсӗр эмел илсе тӑракансем валли те ҫӗнӗлӗхсем пур. Чирсен списокне анлӑлатнине кура ҫӑмӑллӑха республикӑри тепӗр пилӗк ҫын илеет. Вӗсем сайра тӗл пулакан чирпе аптӑраҫҫӗ. Пурӗ вара федераци регистрне Чӑваш Енри пин ҫурӑ ытла ҫын кӗнӗ. Пӗтӗмпе тухтӑрсем ҫӗр хӗрӗх ҫичӗ миллион тенкӗ ытлалӑх икӗ пин ытла рецепт ҫырса панӑ. Ҫавӑн пекех министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче Олег Николаев бизнеса пулӑшмалли майсене ҫирӗплетекен указ хатӗрленине пӗлтерчӗ. Чӑваш Енри хуҫалӑхсем ҫуракине тухрӗҫ. Хӑш-пӗр районта кӗрхисене апатлантарса пӗтернипе пӗрех. Халӗ анасене сӳресе ҫурхисене акма пуҫлаҫҫӗ. Елчӗк тӑрӑхӗнчи ака-суха ӗҫӗсемпе ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов паллашрӗ. Элпуҫри Юрий Лапшин хуҫалӑхӗнче ҫуракине эрне каялла ҫӗр айӗнчи шӑн пӗтсенех тухнӑ. Халӗ кунти анасене сӳресе урпа акаҫҫӗ. Икӗ пин те икҫӗр ытла гектар ҫинче ака-суха вӑхӑтлӑ туса ирттермешкӗн ҫӗнӗ йышши техника пулӑшать. Пирӗн техника хӑватлӑ. Унӑн культиваторӗ вуникӗ метр, вуникӗ метр хӑватлӑ пулать, шутласа пӑхӑр. Миҫе кайса килмелле? Момент туса парать. Ҫав пӗр кун хушшинче ҫакӑнта ҫӗр вӑтӑр ултӑ гектар унта халь кунта ҫӗр вӑтӑр ултӑ аккунне ҫӗнӗ кайсан вара ҫав анана туса пӗтерсе икӗ кӗртсарашӑн акма урпа пулать. Акма икӗ агрегат акать. Вӗсем агрегатсем хӑватлӑ агрегатсем, ҫӗнӗ йышши агрегатсем. Удобрение сапса хунӑ уже. Хӑватлӑ техникӑн усси куҫкӗретех. Халиччен 2-3 кун тунӑ ӗҫе ҫӗнӗ трактор пӗр кунта тума пултарать. Малтан ӗнтӗ шухӑшламан ӗнтӗ кун пеккисемпе, тӑттӑсемпе пулнӑ. Беларусь тата тӗнте. Халь ӗнтӗ ун ҫӗнӗ техникӑсем килни лайӑх ӗнтӗ. Ӗҫлеме те ҫын кӑмӑллӑ. Ак, акма та кӑмӑллӑ. Кунта ун навигатор пырать. Кунта сошниксене удобрение мӗнле сапнине веҫ кӑтартса парать экран ҫинчен те. Веҫ мӗнпе компьютеризаци темелле ӗнтӗ халь эпир. Ҫапла, Яманчӳрел хуҫалӑхӗнче те ҫураки вӗрет. Техника уй-хире ытти ҫулхисенчен самай маларах тухнӑ пулсан та хресченсем кашни кунпах тухӑҫлӑ усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗр нӳрӗклӗхӗпе усӑ курса тыр-пула вӑхӑтлӑ акса хӑварас теҫҫӗ. Ҫӗр пиҫсе ҫитнӗ, акмаллах. Ҫавӑнпа та эпир халь саль акатпӑр. Кунти хирте пирӗн 132 гектар саль пулать. Халь 100 гектар акрӑмӑр уже. Сорт Адама, виҫҫӗмӗш репродукци. Вӑрлӑхне хамӑр тунӑ. Элита вӑрлӑхсем илетпӗр те кайран хамӑр мӗн туса хуратпӑр, ӗрчетсе пыратпӑр вӑрлӑхсене. Кӳлпуҫӗнчи ҫӗрулмине мухтав хуҫалӑхра та хӗрӳ тапхӑр. Ҫӗнӗ управӑшра акана тухма хатӗрленсе вӑрлӑх суйлаҫҫӗ. Ҫӗрулмине ҫӗрӗкрен уйӑрса шултрисене сутма хатӗрлеҫҫӗ. Вӑрлӑхсене яровизаци тума пуҫланӑ. Хӑш-та ӑшӑрах складсем пур, унта эпир вӑрлӑхлӑ пулмасӑр кӑлара пуҫланӑ уже яровизацине. 28 апрельте тухма хатӗрленетпӗр эпир. Ҫуракине кӑҫал май пур таран иртерех ирттерсе ямаллине ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов та калать. Ҫӗрте нӳрӗк сахал пулнӑран тыр-пул типпе юлсан шӑтмасан та пултарать. Палӑртнӑ ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлемешкӗн халӗ ним те чармалла мар. Республикӑра пурӗ 305 пин гектар ҫинче ҫурхи ӗҫсем туса ирттермелле. Туллин илсен хуҫалӑхсем паянхи кун хатӗр. Сӗрмелли ҫунтармалли материалсем пирки калас пулсан, пӗлтӗрхирен лайӑхрах. Удобренисем пирки калас пулсан, пире 11 пин ҫур удобрени кирлӗ пулсан ҫуркунне кӑҫал уже 12 пин ҫур ытларах илсе кӗнӗ. Пӗр гектар ҫине 40 кило ытла в действующем веществе удобрени памалла ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне вӑрлӑх пирки каласа хӑварас пулсан, пӗрре кӑна мар палӑртса хӑварнӑччӗ. Пӗтӗм вӑрлӑха кондицине ҫитерсе акмалла тесе палӑртса хӑварнӑ. Вӑрлӑхсем республикӑра тоже ҫителӗклӗ. Лару-тӑрӑва халӗ тӗнчипех сарӑлакан чир кӑна улшӑнусем ан кӗрттӗр. Район администрацийӗсем ҫак ыйтӑва уйрӑмах тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Вирус пирки ӗнтӗ питӗ нумай калаҫатпӑр. Чӑнах та ӗнтӗ ҫаксене халь Мускавран ӗҫлеме кайнӑ ҫынсем ӗнтӗ пурте яла килчӗҫ. Эпир ӗнтӗ ҫак ҫынсене хире илсе тухасшӑн мар. Мӗншӗн тесен эпир поселени пуҫлӑхӗсене каланӑ, хуҫалӑх ертӳҫисене каланӑ. Эпир вӗсене ӗнтӗ кунта пит явӑҫтарасшӑн мар. Карантин тухсассӑн вӗсем, пожалуйста, ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Елчӗк районӗнче пӗтӗмпе 39 пин гектар ҫинче тыр-пул туса илеҫҫӗ. Ҫурхисене вара кӑҫал 18 пин гектар ҫинче акса хӑварма палӑртнӑ. Ҫанталӑк кунне парсан ку ӗҫе ҫак уйӑхрах туса пӗтерме тӗллев лартнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов. Республикӑра халӗ аякри район-хула хушшинчи автобуссем пачах ҫӳреме пӑрахнӑ. Хула ҫывӑхӗнчисем палӑртнӑ вӑхӑтсенче кӑна. Ҫакна коронавирус инфекцийӗ сарӑласран сыхланса Чӑваш Ен ертӳҫин указӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫа кӗртнӗ. Хула ҫывӑхӗнчисен йышне 50 ҫухрӑмран кӗскерех маршрутсем кӗреҫҫӗ. Вӗсен номерӗсем ҫӗртен пуҫласа 499-ра ҫити. 50 ҫухрӑмран вӑрӑмрах маршрутсен номерӗсем вара 5 ҫӗртен пуҫланаҫҫӗ. Йывӑр вӑхӑтсем иртсе кайиччен Шупашкар хулинче 50 ҫухрӑмран иртекен маршрутсем ҫӳреме пачах чарӑннӑ. Муниципалитетсем хушшинче вара ҫӳрекен маршрутсен вӑхӑчӗ улшӑннӑ. Халь вӗсем пилӗк ирхине 5 сехетпе 9 сехетчен, кӑнтӑрлахи вӑхӑтра 12 сехетпе 2 сехетчен, каҫхи вӑхӑтра 5 сехетпе каҫхи 9 сехетчен ҫӳреҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ку эрнере Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хушшинче ҫӳрекен транспорт шутне 2 хута яхӑн ӳстернӗ. Ҫакӑ предприятисем ӗҫлеме пуҫланипе ҫыхӑннӑ. Министерствӑра палӑртнӑ тӑрӑх хӑш-пӗр усламҫӑсем чарӑва пӑхмасӑр пассажирсене вӑрттӑн турттараҫҫӗ. Ҫирӗплетнӗ йӗркене пӑсакансене административлӑ явап тыттарӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах ку лару-тӑрура тӑкак тӳсекенсене патшалӑх енчен пулӑшу кӳме хатӗр. Транспорт министрӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Владимир Осипов пӗлтернӗ тӑрӑх, халӗ ведомствӑра вокзалсенчен, уйрӑм предпринимательсенчен информаци пуҫтараҫҫӗ. Ӑна унтан экономика тата финанс министерствисене ҫитерӗҫ. Чӑваш Енри пысӑк суту-илӳ центрӗсем ҫывӑх вӑхӑтра уҫӑлмӗҫ. Кун пирки Олег Николаев усламҫӑсемпе онлайн йӗркеленӗ тӗлпулу вӑхӑтӗнче пӗлтерчӗ. Республика ертӳҫи хӑйсен ӗҫне чарса лартма тивнӗ бизнесменсен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Хальхи вӑхӑтра куллен кирлӗ тавар сутакан лавккасен 500 метр лаптӑкран пӗчӗкрех пулсан кӑна ӗҫлеме ирӗк пур. Сутуҫӑсен вара хӳтӗлев тумтирӗпе тата маскӑпа пулмалла. Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх лавккара пӗр вырӑнта ҫын пухӑнассине асӑрхамалла, кассӑсенче дистанци тытмалла. Ҫак йӗркесене ҫирӗп пӑхӑнсан кӑна суту-илӳ тума юрать. Пасарсенче апат-ҫимӗҫ сӗнекен уйрӑмсем ӗҫлеҫҫӗ. Строительство материалӗсем е электротовар сутакан павильонсем вара хупӑ. Ҫав вӑхӑтрах ял хуҫалӑх техники пӗр кӑлтӑксӑрах туянма пулать. Районсенчи пысӑк лавккасенче ытти уйрӑм хупӑ пулсан та ҫӗр ӗҫӗ валли кирлӗ хатӗр сутакансен ӗҫлеме ирӗк пур. Пурнӑҫри йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ пӗчӗк тупӑшлӑ ҫемьесенчи тата сывлӑхӗпе хавшак шкул ачисене куҫӑмсӑр мелпе вӗреннӗ вӑхӑтра апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерӗҫ. Тӗплӗнрех Елена Дмитриева корреспондент каласа кӑтартать. Валентина Кармалован тӑватӑ ачи те Шупашкарти иккӗмӗш шкулта пӗлӳ пухать. Кашни валли вӗренӳ учрежденийӗнче апат-ҫимӗҫ хатӗрленӗ. Хутаҫра сахӑр, тип ҫу, макарон, кӗрпе, сӗткен тата пылак. Ашшӗ-амӑшӗ каланӑ тӑрӑх пурте килте ларнӑ чухне апат нумайрах кирлӗ. Ҫавӑнпа тӑкаксем те ӳснӗ. Ҫак пулӑшу ҫемьешӗн питӗ вырӑнлӑ пулӗ. Манӑн икӗ ача вӗренеҫҫӗ ку шкулта, 3-мӗш тата 7-мӗш класра. Пысӑк тав сӑмах каласшӑн эпӗ шкула. Пирӗншӗн ку пысӑк пулӑшу. Иккӗмӗш шкулта пӗтӗмпе 100 ытла вӗренекен ҫакӑн пек пулӑшӑва тивӗҫӗ. Вӗсем пӗчӗк тупӑшлӑ ҫемьесенчи тата сывлӑхӗпе хавшак ачасем. Ака уйӑхӗн 7-мӗшӗнче эпир ҫак ӗҫе пуҫларӑмӑр. Малтанах списоксем хатӗрлерӗмӗр. Ашшӗ-амӑшсене шӑнкӑралса пӗлтертӗмӗр ҫак пулӑшу пирки. Ҫак хыпара ашшӗ-амӑшӗсем савӑнсах кӗтсе илчӗҫ. Пирӗн шкулта ҫак пулӑшӑва илеҫҫӗ 111 ача. Кашни ача валли апат-ҫимӗҫ хатӗрлерӗмӗр пӗр пакет. Ачасен ӳсӗмне кура тата мӗнле лару-тӑрура пулнине шута илсе ултӑ тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ хутаҫӗ хатӗрленӗ. Вӗсене ашшӗ-амӑшне эрнере пӗрре кашни юнкун парӗҫ. Апат-ҫимӗҫ хакӗ 125 тенкӗрен пуҫласа 425 тенкӗ таран. Ӑна санитарипе эпидемиологи йӗркисене шута илсе пуҫтарнӑ. Сӑмах май, апат-ҫимӗҫ пуххи улшӑнма пултарать. Ҫитес эрнере сӑмахран ҫӑратнӑ сӗт пама палӑртнӑ. Пӗтӗмпе Шупашкарта 5 000 яхӑн шкул ачи ҫакӑн пек ҫӑмӑллӑха тивӗҫет. Ҫакӑн валли хула администрацийӗн хыснинчен кашни эрнере 1 миллион тенкӗ ытла уйӑрӗҫ. Каласа хӑвармалла, коронавирус инфекцийӗ сарӑласран шкулта ҫирӗп йӗркене пӑхӑнаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшне маскӑпа кӑна кӗртеҫҫӗ, аллисене дезинфекцилеҫҫӗ. Черетре вара ҫынсем пӗр-пӗринчен метр ытла хушӑ тытаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Михаил Солин. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Чӑваш Енре пушар хӑрушлӑхӗн тапхӑрӗ тесе йышӑннӑ. Ака уйӑхӗн 4-мӗшӗнчен вара пушара хирӗҫ кӗрешмелли уйрӑм йӗрке. Вӑрман хуҫалӑхӗсенче ӗҫлекенсем ҫак вӑхӑтран пуҫласа мӗн хура кӗркуннечченех сыхӑ тӑраҫҫӗ. Йӑлӑмри лесничествӑра сӑмахран хӗрӳ тапхӑра чылай маларах хатӗрленме пуҫланӑ. Вӑрман хуралӗн инспекторӗсемпе лесничествӑсенче ӗҫлекенсем халӑхпа тӗл пулса вут-ҫулӑм алхасас хӑрушлӑх уйрӑмах пысӑк чухнехи йӗркепе паллаштараҫҫӗ. Хуҫалӑхсенче кирлӗ хатӗрсем пуррине, юсавлине тепӗр хутчен пӑхса тухаҫҫӗ. Пушара хирӗҫ кӗрешекен ушкӑнсене йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Республикин вӑрмансене пушартан сыхлас хуҫалӑх ҫулсерен техникӑпа пуянлансах пырать. Тӗслӗхрен, пӗлтӗр экологи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн республикӑна 17 УАЗ автомобиль ҫитнӗ тата 15 МТЗ трактор. Пӗлтӗр вӑрмансене сыхласа хӑварассипе тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттерме 125 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Кӑҫал 58 миллион ытла. Вӑл шутран тӗрлӗ техника туянмалла. Сӑмах май, Сосновкӑна ҫак кунсенче ҫӗнӗ йышши бульдозер илсе килнӗ. Хӑватлӑ тракторшӑн вӑрманта ытти техника кӗреймен вырӑнсем те чӑрмав мар. Йывӑҫ турат ҫапса ватасран кантӑксене решетке хӳтӗлет. Вут-ҫулӑм тивсе илнӗ лаптӑка тӗксе, ҫав хушӑрах сухаласа пыма пултарать. Чӑваш Ене ку эрнере ҫакнашкал тепӗр 2 бульдозер кӳрсе килмелле. Лару-тӑру лӑпкӑ чухне те вӑрман таврашӗнче ӗҫ сахал мар. Кулленех бригадӑсем маларах палӑртнӑ маршрутсемпе тӗрӗслеве тухаҫҫӗ. Типӗ курӑк тивсе илнӗ вырӑна е ытти вут-кӑвара ҫийӗнчех сӳнтереҫҫӗ. Пушар самантра сарӑласран суха кассисем тӑваҫҫӗ. Гектарӗ-гектарӗпе тӑсӑлакан вӑрмана ҫӳлтен пӑхса тӑни те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Маларах вӑрманти лару-тӑрӑва вышка ҫинче уйрӑм ҫыннӑн сӑнамалла пулнӑ пулсан, халӗ унта камерӑсем вырнаҫтарнӑ. Ҫак камера ҫинче ӳкерчӗк тӳрех ӗҫ вырӑнӗнчи компьютер ҫине килет. Камерӑсене уйрӑмах йӑвӑ вӑрмансем тӗлӗнче вырнаҫтарнӑ. Видеомониторинг тытӑмӗ кӗркуннеренпе республикӑри 5 вырӑнта ӗҫлет. Апла пулин те пушар хӑрушлӑхӗ 4-5 класс шайне ҫитсен ӑслӑ техникӑн ҫивӗч куҫӗсене кӑна шанмаҫҫӗ. Вышка ҫинче уйрӑм ҫын хурал тӑрать. Ҫавӑн пекех вӑрмана кӗнӗ тӗлте тӗрӗслев посчӗ йӗркелеҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта канма килекенсене кӗртмеҫҫӗ. Костёрсем чӗртме юрамас, апат пӗҫерме юрамас. Костёрсем ҫинче только ӗҫлеме юрать вӑрман государственный контракт тепӗр кам контрактпа ӗҫлекен ҫынсене только ӗҫлеме юрать вӑрманта. Кӗмелли постановление пӑссан паянхи кун простой ҫынсене, калла ҫынсене 4 пинрен пуҫласа 5 пин таранччен штраф параятпӑр. Должностной лицосене 20 пинрен пуҫласа 40 пинрен, юридический организации лицо, это ӑсене 300 пинрен тата нумайрах штраф параятпӑр. Ҫирӗп йӗрке кӑҫалхи тапхӑра лӑпкӑн, ҫут ҫанталӑка сиен кӳмесӗр ирттерсе яма парасса шанаҫҫӗ вӑрман хуралӗнче тӑрӑшакансем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов. Преступниксем коронавирус шавӗпе мӗнле улталама пултараҫҫӗ тата килте лармалли вӑхӑта республикӑра кам мӗнле ирттерет. Кун пирки кӑларӑмӑн малли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулӑр. Ломит спину, болит голова, ноют суставы. Медицинский центр лечения боли применяет эффективную внутритканевую электростимуляцию в лечении остеохондроза, артрозов, тугоухости. Лечение проводит кандидат медицинских наук, нейрохирург-вертебролог Валерий Соловьев. Энгельса, дом 3, корпус 1. Приезжай быстрее, у меня для тебя сюрприз. Люблю тебя, очень скучаю. Душевные сюрпризы для любимых. Антей-сервис. Удобно заказать на сайте anteyservice.ru. Успейте купить сверхпрочные теплицы из поликарбоната по прошлогодним ценам. Усиленное основание, автоматический климат-контроль, двухсторонняя оцинковка. Внимание, новинка! Теплица с открывающейся крышей. Волжские теплицы. Работаем с теплом. 28 52 09. Продукты, не выходя из дома, из Атлашева доставляет. Свежее мясо, мясные полуфабрикаты, молоко, молочные продукты, выпечку. И все это собственного производства. Закажите на изотлашева.ру. Компания «Теплэко» – единственный российский производитель подобных энергоэффективных обогревателей на основе кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель «Теплэко» работает по принципу русской печи. Быстро нагревается, затем долгое время отдает тепло, не потребляя электроэнергии. При использовании терморегулятора потребление всего 2,5-3 киловатта в сутки, высокий КПД. Обогреватель «Теплэко» не сушит воздух и не выжигает кислород. Может быть использован для квартир, загородных домов и других помещений. Абсолютно пожаробезопасен. Только сейчас идет акция. Обогреватель «Теплэко» стоит всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу Чебоксары, Гузовского, 14, телефон 28 53 06. Пожизненная гарантия. Включил и забыл. Меня зовут Артем. Мы с Валей познакомились в институте. Дружили, потом съехались. Я думал, что я ее люблю, но она уехала по работе на 2 месяца, и я понял, что просто не могу без нее жить. Валя, привет. Привет. Я очень соскучился, жду тебя. Скоро буду. Я уже билеты купила. Приезжай быстрее, у меня для тебя сюрприз. Люблю тебя, очень скучаю. Душевные сюрпризы для любимых. Антей-сервис. Удобно заказать на сайте anteyservice.ru. Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Ҫӗршывра коронавирус инфекци сарӑлнипе ултавҫӑсем усӑ кураҫҫӗ. Шалти ӗҫсен министерстви республикӑра пурӑнакансене асӑрханма ыйтать. Паянхи кӑткӑс лару-тӑрупа усӑ курса ултавҫӑсем тупӑш тумалли ҫӗнӗ меслетсем шутласа тупаҫҫӗ. Ҫак кунсенче нумайӑшне социаллӑ сетьсенче, мессенджерсенче пулӑшу ӗҫӗсен патшалӑх порталӗнчен компенсаци парасси пирки СМС ярса панӑ. Ҫакӑншӑн пошлина тӳлеме ыйтаҫҫӗ. Ку вӑл суя япала. Ҫавӑн пекех банк карттин парольпе пин-кодне те никама та пӗлтерес ҫук. Ултавҫӑсем банкра ӗҫлекенсен ячӗпе шӑнкӑравлани ҫине-ҫинех пулать. Вӗсем банк карттин парольне, пин-кодне ыйтса пӗлме тӑрӑшаҫҫӗ. Ун пек чухне калаҫӑва татмалла. Унтан банк картти ҫинче кӑтартнӑ кредит учрежденийӗн хӗрӳ лини телефонӗпе шӑнкӑравласа ыйтса пӗлмелле. Ҫавӑн пекех иккӗленӳллӗ сайтсем ҫинче те банк карттин цифрисене пӗлтерме васкамалла мар. Сӑмах май, республикӑра килте лармалли вӑхӑтра кӑна ҫынсем ултавҫӑсенчен 8 миллион тенкӗлӗх шар курнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫин вутне ытти салтаксемпе танах республикӑри ҫыравҫӑсем те кӗнӗ. Пӑшалпа та, калемпе те ҫапӑҫнӑ теҫҫӗ вӗсем пирки. 60 ытла писатель фронтра пулнӑ. Ҫав вӑхӑтрах вӗсем сӑвӑ калав ҫырас тивӗҫне те пӑрахман. Вӗсен пурнӑҫӗпе тата пултарулӑхӗпе тӗплӗнрех паллаштарас тесе Чӑваш радиопа республикӑри ача-пӑчапа ҫамрӑксен библиотеки пӗрлехи проект пуҫарнӑ. Вӑрҫӑ кӗрленӗ хыҫҫӑн та Александр Алка ҫак темӑпа сахал мар ҫырать. Вӗсен шутӗнче июнӗн 22-мӗшӗ сӑвӑ питӗ чӗрене пырса тивет. Раҫҫейри астӑвӑмпа мухтав ҫулталӑкне тата Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнине халалласа йӗркеленӗ проекта «Ҫӗнтерӳ ҫыравҫисем» ят панӑ. Ярӑмӑн пӗрремӗш кӑларӑмӗ Чӑваш радио эфирӗнче нарӑс уйӑхӗнче тухнӑ. Вырӑсла ӑна асӑннӑ библиотекӑри уйрӑм ертӳҫи Галина Кузьмина, чӑвашла ҫак вулавӑшрах ӗҫлекен Эвелина Малеева йӗркелесе пыраҫҫӗ. Вӑрҫӑра пулнӑ чӑваш ҫыравҫисемпе поэчӗсен кун-ҫулӗпе паллаштарнипе пӗрлех эфирта вӗсен хайлавӗсене вулаҫҫӗ. Ҫавна май эпир радио итлекенсене ҫав кӗнекесене вулама интереслентерсе ярас тӗллев лартатпӑр хамӑр умра. Сӑмахран, сыпӑкне вуласа кӑтартрӑмӑр пулсассӑн, паллах, вӗсем ҫав кӗнекене алла илсе вулама шут тытӗҫ тесе шутлатпӑр. Ачасемпе ҫамрӑксене, сӑмахран, эпӗ Леонид Агаков пурнӑҫӗпе пултарулӑхне паллашма сӗнесшӗн. Мӗншӗн тесессӗн, чӑнах та, Леонид Агаков ачасем валли питӗ нумай ҫырнӑ. Унӑн питӗ нумай чӑвашла произведенисем пур. Унсӑр пуҫне унӑн произведенийӗсене ытти ҫыравҫӑсемпе танлаштарсассӑн, ман шутпа, чи нумай куҫарнӑ вырӑсла. Ҫавӑнпа та вӗсене алла тытса вулама сӗнес килет ман. Ҫулӗпе, ҫырас мелӗпе уйрӑлса тӑнӑ калем ӑстисене ҫӗршыва юратни, унӑн ырӑ пуласлӑхне ӗненсе пурӑнни пӗрлештернӗ. Максим Данилов Чалдун, Владимир Бараев, Петӗр Хусанкай, Ухсай Яковӗ, Уйӑп Мишши тата ытти ҫӗнтерӳ ҫыравҫи мӗнпур йывӑрлӑха парӑнтарса, суранӗсем ыратнине тӳссе фронтри юлташӗсен паттӑрлӑхӗ пирки очерксем ҫырнӑ. Библиотека ӗҫченӗсем хӑйсем пирӗн патне тухрӗҫ. Чӑваш радиона хисеплетпӗр, юрататпӑр. Ун итлекенӗсене пирӗн те ҫак Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул ҫитнине халалласа кӑларӑм тӑвас килет тесе. Вырӑсла та, чӑвашла та чӗлхепе вӗсем хатӗрлеҫҫӗ. Кашни эрнере вӑл вырсарни кун 13 сехет те 11 минутра тухса пырать. Кӑларӑм ҫулталӑк тӑршшӗпех пулать. Чӑваш радио тата библиотека ӗҫченӗсем итлекенсене 60 ытла ҫыравҫӑ-фронтовик пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен каласа кӑтартӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Владимир Синдеев. Ӗҫлемелле мар кунсем ҫынсен пурнӑҫ йӗркине тӗпрен улӑштарнӑ. Халӗ май пулнӑ таран пурне те килте ларма ыйтаҫҫӗ. Хулари хваттерсенче пурӑнакансем урама тухмасӑр вӑхӑта ирттерме пултараҫҫӗ пулсан, ял ҫынни вара нивушлӗ пӳртре кӑна ларать. Ку ыйтупа Алена Артемкина корреспондент кӑсӑкланчӗ. Статистика тӑрӑх, Раҫҫейре пурӑнакансен 80% килти вӑхӑтне усӑллӑ ирттерме тӑрӑшать. Чӑн та, кашнин кун йӗрки тӗрлӗрен. Пӗрисем ҫывӑрса тӑраннӑ, теприсем тӗрлӗ япала ӑсталама пикеннӗ. Унччен алӑ ҫитмен ӗҫе тӑвакан та чылай. Шупашкарта пурӑнакан Снежанӑпа Сергей Ивановсен хваттерӗнче синтезатор ахалех ларнӑ. Ҫак кунсенче вӗсем ӗҫе ҫӳременрен тинех музыка инструментне тимлӗх уйӑрнӑ. Сергей Викӑпа Юлиана хӗрӗсене кӗвӗ калама вӗрентет. Владислав Кириллов Шупашкар районӗнчи Апашри шкулта учительте тӑрӑшать. Пӗлӳ ҫурчӗсем хупӑ пулнӑ май халь ун килтен ӗҫлеме тивет. Куҫӑмсӑр майпа ачасене вӗрентет. Пушӑ вӑхӑт тупӑнсан та вӑл ахаль лармасть, сӑвӑсем ҫырать. Пахчари ӗҫсенчен каннӑ вӑхӑтра хам чуна килӗшекен ӗҫпе лартӑм. Сӑвӑсем ҫыртӑм. Француз чӗлхи вӗрентекенӗ пулнӑ май эпӗ Джо Дассен, Селин Дион, Далида, Мари Лафоре тата ытти юрӑҫсен кӗввисене чӑвашла куҫарса интернета вырнаҫтарса вулакансем патне ҫитерме тӑрӑшрӑм. Франци поэчӗсен сӑввисен вӑрттӑнлӑхӗпе паллаштартӑм. Нумай вулакан мана ырӑ сӑмахсем ҫырса хавхалантарса пычӗ. Етӗрнери Елена Апроськина килтен сайра тухса ҫӳрет. Пӗтӗм вӑхӑта вӑл ҫемйипе ирттерет. Канмалли кунсем вӑрманса кайрӗҫ. Каникул вӗҫленнӗ май хӗрӗм Настя дистанционлӑ майпа вӗренет. Ҫак ҫӗнӗмелле алла илессипе ӗҫлетпӗр, вӗренетпӗр. Ывӑлӑм Женьӑна та халь ытларах тимлӗх уйӑрма май пур. Аталантаракан вӑйӑсем вылятпӑр. Шашкӑпа вылямасӑр пӗр кун та иртмест. Муркаш районӗнчи Радимир Семенов Москакассинчи культура ҫуртӗнче ӗҫлет. Ҫавӑн пекех вӑл шкулта ачасене музыка вӗрентет. Апла пулин те халӗ ахаль лармасть. Ял ҫынни вӗлле хурчӗ тытать. Пыл илес тесен вӗсене кашни кун тимлӗх уйӑрмалла. Паян уяр ҫанталӑкра вӗсем питӗ вӑйлӑ вӗҫеҫҫӗ, пуҫтараҫҫӗ. Ҫӳллӗрех тӑксене уҫрӑмӑр. Халь сарӑ пыльца пуҫтараҫҫӗ вӗсем йӑмрасем ҫинчен. Вот, ҫакӑн пек вӗҫеҫҫӗ вӗсем паян. Мӗн сӗнес килет, туссем? Ҫак самоизоляци вырӑнӗнче ытларах килте ларма тӑрӑшӑр. Яла куҫма тӑрӑшӑр, дачӑсене, ялсене. Гречкӑпа макарон риссемпе ан ҫырлахӑр, пахчара ҫинтерсе, ӳстерсе ҫиме тем те пулать. Килтен тухма юраманни Типшӗм Сашук юрӑҫӑн чунне те ыраттарать. Кун пирки вӑл юрӑ хайланӑ. Ӑна шӑрантарнине интернетра пин-пин ҫын пӑхнӑ. Сывлӑха туянма ҫук пурӑнӑҫ пӗрре, коронавирус ҫӳрет аслӑ тӗнчере. Килте чухне кӑмӑл ан пусӑрӑнтӑр тесе социаллӑ тытӑмсенче изоляци флешмоб йӗркеленӗ. Унта хутшӑнакансем паллӑ ӳнерҫӗсен картинисем евӗрлӗ сӑнӳкерчӗксем туса интернета вырнаҫтараҫҫӗ. Коронавирус иртсе кайӗ, кӗҫех урама тухса ҫут ҫанталӑкпа киленсе, кӑкӑр тулли уҫӑ сывлӑшпа сывласа ҫӳреме вӑхӑт ҫитессе ӗненсе ыттисене хавхалантарма театрпа телевиденире тӑрӑшакансем те хӑйне евӗрлӗ флешмоб йӗркеленӗ. Вӗсем кашни хӑйӗн килӗнче пӗр сӑвӑ йӗркисене вуланӑ. Турри ҫакна асӑрхаса телей валестӗр кил-йыша. Ҫакнашкал ярӑма йӗркелеме ыттисене те сӗнеҫҫӗ вӗсем. Юлташсемпе е ӗҫтешсемпе пӗрлешсе кӑсӑклӑ ӗҫ тума пурте пултараҫҫӗ. Килтен тухма юраман чухне те. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина.